reunited again. Once again, reunited. Gott að fá þig heim, Birta mín. Já, takk. Velkomin heim. Thank you. Velkomin heim sem leiðis. Takk. Þú ætla skrapsluna til Svíþjóð. Já, ég skrapp. Þegar það svona stuttferð þá líður með hannig ekki sem maður hafi farið. Þannig Nei. En þannig, mér fannst þú samt einhvern veginn að því ég líka fer síðan út í kjölfarið. Þannig að mér fannst þú verið búin úti svo lengi að því að Já, ég fór deginum undan þér. Þannig að mér fannst þú líka verið að gett mikið bara í útlöndum. Já, ég kannski Instagram lukkaði að þannig, ég var alltaf að posta bara alltaf vikuna. Já, eðla, nóg að kontenti og... Já, ég var samt bara í tvo dagar, sko. Já, en það var mikið næs. Já, mikið næs. Og hvað varst það að gera í Svíþjóð? Við vorum bara með Gina Tricot og við vorum meðlega bara að njóta. Næs. Já, Við vorum bara út að borða, taka kontent og fara í piknik. Það var ekki svo cute. Geðvikt. Fengum líka svona hjól og með hjóla Þetta vorum í Lund í Svíþjóð. Og það var búið að skreita svona hjóli með blómum og allt. Það var svo geðvikt næs. Og það bara fengum svo gott veður líka. Já, ymmit. Það var bara, það var smá rigning þegar við komum fyrsta daginn. Og var bara svo fokkur, við varum í piknik á morgun. Svo var bara bongo. Geðvikt. Það var svo fyndið þegar maður er. Við vorum bara í svona stuttum pilsum og ból, bara engu bara í picnic. Svo svona fatta maður svona kannski svona 30 setna bara við erum ekki svona klæddar og okkur heitt. Ég veit að. Það svo góð tilfinning. Ég veit að. Það rættist þér að ekkert strax. Maður bara svona eitthvað dutru. Maður svo fljótur að gleyma og fatt ekki að njóta að maður sé hita loksins. Ég veit að. Það gerist ekki í Íslandi, sko. Nei, það gerist ekki, sko. En veðrið var svona kannski eins og besti dagur Egilsstöðum. Svona þannig, svona alveg svona íslenskt en samt svona geðið næs. Sem er rauninu besta veðrið. Besta veðrið, sko. Já, mjög næs. Maður elskar góðan íslenskan sumardag. Þú veist, það bara ekkert í heiminum sem maður elskar mikið, sko. Það sem maður verður bara, þá sleppir maður sér alveg bara. Já. Þá bara beila öll plön, bara við erum úti allan dag. 100%. Það best. Ég vona að sumar verði gott. Ég vona líka. En eins og staðan núna, þá ættum við samtala að vera í smá sólublíðu. Við? Já, við erum á leiðinni. Já, við erum á leiðinni. Já, við erum á leiðinni. Já. Þannig að við erum að, þegar þessi þáttur að koma út, þá eru undir ekki farnar upp hlugel, þá eru bara við erum að prakka. Við erum að prakka, prakka og pakka. No word. Við erum að prakka rast. Við erum að prakka. Þannig að, og við eigum að vera að fara að fá smá svona, sól og blíðu. Já, oh my god, ég ætla að tjekka, núna er sunnudagur þegar við erum að taka þetta upp. Já. Þannig að það Og við erum ekki búin að tjekka verðin í nokkra daga núna. Hæla hvað? Nei. Nú er ég stressuð. Okay. Og ég er þetta tilbúin. Já. Miðvikudagur. 27 gráður. Já, þetta er. En við lendum um kvöld, þannig við missum af þeim degi þannig sé. Já, en þú veist að verða kannski svona 20 gráður þegar við mætum. Sikk. Já, gerðum veitt. Okay. 5. dagur 26, 1. dagur 25, lögðar 24 og 7. dagur 23. Það fyrir alltaf lækkar, okay, meina okay, góð. Okay. En alltaf sól? Og eða, já, alltaf sól. 5. daginn með smá ský, okay. En engin rigning eða neitt. Oh my god. Yep. Og við erum búin að bóka okkur í pílatest alla dagana. Alla dagana. Við erum ógæslega spenntar. Við erum að fara í svona reformer pílatest sem er búin að vera draumur nokkar. Já. Forever. Gaman líka að fara að pröfa eftir úti og við erum að pröfa mismunandi locations og Þetta geðveikt. Já, ég sé hérna að klukkan skoða núna, þegar maður skoða þetta, þá hún 10 í New York. Já, og það 4 UV, sem því þetta gæti alveg fara upp í 6-7. Þannig að við verum að vera vel prepped af sólaverð. Já, það alveg hár rétt hér. Og ég ætla nefnilega ekki að gera þau, ég alveg var að koma frá Tenerife. Það sem á okkar besta degið núti fór UV upp í 9, það sem ég var. Og ég ætla ekki að gera sömu mistök aftur. Ég er svo sagt, fyrsta daginn þá var UV 6 og ég var bara, mér fannst það gali hátt, sko, ég var bara, það mjög hátt. Oh my god, the fuck is 6, bara, og hérna, einhvern veginn, ég gleyma ekki badinu mínu, þú veist, það gleymur það ekki, en gleymdi pínu sjálfur mér, eða þú veist, ég setti framan í mig og svona aðeins niður á bringu og svona, þú veist, já, þú veist, af því að, við vorum ekki svo mikið bara svona á ferð ég var ekki, lá ekki sólbaði þennan dag ég var svona að gera alls konar hluti ég ætla hann að skapa hann bara þess að gera langa sögustu þetta Það er þetta að þú veist það er bara að hugsa um bann og að reyna að hugsa um sjálfa sig sko. Já, eða þú veist eitthvað þú bara svona þú ert bara svona, já, herru, það er bara svona átó og ég líka bara með vörðin sem ég með fyrir emblu hérna La Rose ég kann ekki byrja það fram þannig að þú veist, ekki öskra mig, það La Rose Posay
La Roche Posay og þetta til, þú veist, fyrir fullorðnað fyrir hérna, börn í alls konar hún með hún alltaf með svona, hún svona pínu exabat þannig hún með ógæslega viðkoma húð þannig að það þarf, ég þarf að velja mjög vel og þetta bara talin vera lang besta sólverðin og þá sérstaklega mitt fyrir börn af því að þetta bara svona sólverð sem að ég notaði sprayið sem 50 plus sem bara svona ultra resistant líka fyrir vatn af því hún var bara oní uppur skiptum kjól, fær sundból vill vera aftur í kjól ógæslega mikið bras á henni það kom aldrei gulu blettur í fötin hennar. Oh, nice. Já. Yeah. Veist, og það, mér finnst það var ógæslega mikilvægt. Það kom aldrei gulu blettur í, þú veist, hvítu kjólun hennar eða, þú veist, nærbursnar eða eitthvað svona þannig. Það sást ekki krakkinn hafi verið úti, sko. Þú veist, það var ekki rauður blettur á henni, á meðan ég var eins og brendur kjúklingana ekki, sko. Pældu, það hlutu að sé hvað það sólaverði virka. Já. Það er náttúrulega líka að reapply að það ótrúlega mikilvægt. Ótrúlega mikilvægt. En hún var samt með, þú veist, þannig vörð sem að, þú veist, sem að ég þyrfti ekki að áhugir hún fór ón í vatni og aftur upp úr. Og svo sá ég alveg börnana úti sem voru, sko, þau voru sundfötin sem voru svona fullsuited. Mm-hmm. Þú veist, bara alveg fram á, hérna, hendur alveg niður og drógslega sniðust en ég man samt eftir þegar ég var yngri þegar ég brann og ég þurfti kannski verið ból ofan í eða eitthvað þannig og fara upp úr og verið svona blöytu sem verið síðan kalt og þetta ömulegt þannig að hún getur bara verið í þægilegum sundból sem hún getur hrift sig í labba upp og niður og fara úr honum og í hann og ekki, sko, ángriðs það er ekki rauðu blettur á henni að menn, þú veist, og svo við vorum í sömu sól og hún var meira í sólinu heldur en ég því hún bara í vatni upp úr og líka skallin, já, veist, einmitt. Ekki rauðu blettur. Ég var svo ánægð með þessa sólverð, þannig að ég verð bara hrósenni og restin af henni nota í hana. Já. Hennar. Og ég nýri þetta. Já, já, bara, þetta finnst eitthvað töfraverð, þú veist, bara, ég bara nota þetta með henni, sko. Já. Amazing. Nú, ég kannski tökum embluverð líka með bara. Já, ángrið. Þetta er sundlega hótelun okkar. Já, erum við að taka byggni? Já, já, tökum. Já, okay, ok, ok. Ef við skildum, ef við erum bara eiga og hoppa í smá sundsprett. Okay. Aha, ekki. Þú ert, jú, þú má gleyma að vera sundlega. Þú veist, ok, ég nefnilega þannig líka þegar ég er í útlöndum, þá vakna ég bara snemma. Já, ég líka, sko, ég líka þannig, ég vakna alltaf undan emblu og gunna úti. Ég alltaf að, já, já, ég kom að gera hvað. Líka bara svona fólk tekur einhvern tímann naps í útlöndum. Ok, það alltaf að þú ert í svona langri sólandaferð, en þú ert ekki svona borgaferð. Ef ég í langri sólandaferð, þá eru napsi mín í sólbaði. Já, já. Þú veist, það bara það. Annars í eina skipti held ég sem ég teki eitthvað svona nap í útlöndum, ég man ekki þessi hvort eða var alltaf hugmynd frá mér og Gunni var bara nei. Held að hann var skotan neyður það þegar við fórum fyrst skipti án embru til Parísar og þá var hún, þú veist, hún var einsás og maður bara þreyttur, maður bara sveflus. Fúst, og lagði það stað, við vorum að fljúga með play, þú veist, lagðum að staklum þrjú nóttuna eitthvað og komum hótel eitthvað, ég kannski að leggja okkur í smá, hann bara ekki sens. Okay. En nei, ég annars, já, en ég samt annars bara alls ekki, ég bara herði, ég hérna út í nokkra daga, use every minute, on the minute, bara I'll ég verðast. Sleep on the dead. Já, en ég samt ekki svona, þú veist þess að því fór með honum til Parísar, hann bara, ok, við verðum að labba og sjá allt. Já, og reyndar, ég var nýbúin að vera í París, þú veist. Þú verður að gera þetta, þú mænti fyrsta skipti, þú veist, ekki, já. Kannski labba og sjá allt, en þú veist, fara á kannski ekki staðinn, þú verður í París, þá sérðu alltaf Eiffelturninn skilur. Já, þú veist, ekki bara svona, þú veist, ég ekki svona þannig að ég verður að vera með prógram sem geta túristalegt. Nei. Ég verður bara að vera að ykkuru, að gera eitthvað sennilegt. Þú veist, eins og bara, nú ég skilur það, það bara geðið mikið skemmtun og bara að vera ekki upp á hótel að vera frekar í Target. Einmitt. Skilur, þú veist, það er að gera eitthvað. Bara að gera eitthvað, bara eigið það einhvern klukkutíma bara að taka blund. Nei, takk. Nei, það var bara, maður svo sefur í flugulinn leiðin heim. Mm-hmm. Sérstaklega þegar maður svona ballið svo ferð, þá... Einmitt. Þá er það já, þá getur þú gert það. Já. En já, annars bara, hérna, að þú vorum að tala sólverðnir, þá bara er beautyklúbrunum með fullt af úrvali af sólverðnum bæði fyrir börn og fullorna eins og þau heyri. Eða bara bæði, getur nota batna á ykkur, það virka mjög vel. Já, true. En hérna, við ætlum að pröfa að taka fullorðinsla Roche Posay með okkur út. Já, klála. Og vera einmitt með líka spray yfir til þess að reapplya yfir daginn. 100% we need it, sko. Já, og við skulum taka nokkra tegundi með okkur út og finna hvað best yfir make-up. Mm-hmm. Þannig að við getum komið með svona delivery tilbaka og sagt ykkur þessi best yfir make-up. Já, það ekki snett. Jú, það mjög snett. Það við erum bara að mála allan tíman. Já. Þannig að það er svo erfitt að vera í heitu þess landi og svona margir vanur að fara í sólar eða svona borg sem heitt í Nei, ekki svona Nei, en það því maður vill vera málaður skilur mm-hmm. og þá svona, ég nefn ekki að leki heldur Nei,
Alltaf L'Oréal sprayar að fara að koma með okkur líka setting sprayar, sko. Já, það verður með okkur, sko. 100%. Yngar ágjur að, maður ekki lengur með ágjur að málingunum, sko. Nei. Það bara spurning, mun sólunum virka vel með þessu? Já, við þurfum að vera varðar, sko. Já. We ain't getting any younger. Það svolítið svo leys. Mm-hmm. En hérna, en kíkja ég úrvölu hjá bjóðuklubunum, núna tíminn, það allir stokka upp. Já. Og það sem við sáum, að því ég var að sýna þér áðan, hérna, ég var að sýna henni sólunum sem ég notaði emblu. Það að kaupa hana inn á Livja. Já. Þessi sólverð og hérna erum ekki samstarfið við Livja, en Livja mjög næs að það getur sendt beint heim til ykkur notabene. Já, mjög næs. En það sem mest næs við Livja að getur borga með netgíru. Fakt. Mm-hmm. Bara fara bestu sólverðina, beint heim til með netgíru. Já, hversu það þægilegt? Borga bara með símanúmerinu. Já. Mua. Easy. Þannig að það, þú hefur engu tapa að fara núna inn á Livja, finna þessi sólverðinu, finna sólverðinu fyrir barnið, kíkja þessa sem við vorum að nefna. Netgíru á símanúmeri kom heim eftir klukkutíma. Það er oft sem ég er að vesla á netinu og ef ég þarf að standa upp og ná í kortum þá bara hætti ég við. Það er að ég gefst eftir og gleymi. Já, og gleymi. Þannig að ef maður bara með símanúmeri sett, easy. Þannig að þetta er það fyrir sund og er bara fuck, ég hefði fyrir sólurnar núna. Dömmet. Já. Þannig já, þetta er mjög þægilegt. Mega næs. En já, það var mjög gaman á hérna tenni. Tenni farin birta. Já, ég, veistu það, ég veit alveg það, ég fyrir aldrei á neitt annað hótel. Nei. Ég lofar því. Já, það lukkaði næs. Já, þetta lukkaði... Það var svona típis svona tenni hótel, svona fólk á sviðin að dansa. Já, en samt, ég hef ekki farið á svona hótel á það, sko. Nei, veistu það, svo bara, það var sýning hvert einu svo kvöld á þessu litla sviði sem var alltaf bara fyrir börn og eitthvað. Og eins og á fimmtudegum svona Magic Dream og þá komu allar prinsessunar, þú skilur ekki, Amber Lee var að missa vitið. Hann var bara Ariel, dýrið, hérna Fríða, kertastekinn og Fríðu dýrið, Sæfinnur og Ariel, Moana, Maui, allir, allir Disney sem hún elskar, Elsa, Anna, Olaf, hún var bara í S-inu sínu. Hvað það var mikið að leikurum? Ógeðslega mikið, við vorum bara what the hell, eitthvað svona, það var ekki fyrst eitthvað smá disco og svo var það búið, við heldum að sýningja var búin, við ok, við fara heim og Embla var ekki komin upp og segir bara, please, langar heyra let it go, þannig Gunni fór að spurði kona, ekki eitthvað sem svo getið að spila let it go, hún bara, Elsa, hann að koma, þá var Embla bara, ha, oh my god, eist já, það var bara magna, þetta var ógislega flott hótel og hérna, og það sem var flott sér þetta hótel, ég veit ég að tala það en ég verð bara að segja það, og ég búin að ætla að segja þetta allan tíman, að, þetta var svo ógislega stórt, það sjö sundlegar eða eitthvað, þannig að ég fór ekkit í alla sundlegarnar á hótelinu, svo ógislega stórt, en á hverju hotni klósett. Já, næs. Nei, og þau eru snirtilegar en klósettin í herbygninu. Aha. Þau eru svo hrein. What? Maður fór aldrei inn á klósett sem að líkta illa að var ekki tandur hreint. Galið. Bara up to standard. Bara, ég var alltaf, ég mjög sjokk, ég bara, vá, hvað fínt ég þetta? Það var geðvikt. Og bara svona, að þú veist hvað það maður bara þarf að pissa, maður þarf að pissa það núna. Mm-hmm. Þess að skrifa, maður líka í svolpaði og svo bara, ok, nú verði ég bara að fara. Alltaf bara, á næsta hotni klósett. Mm-hmm. Bara leiðin upp í herbyggitt, þarf það að pissa leiðinni, klósett. Næs. Geðvikt. Ég elska þegar það gott úrval að klósett sko. Nei, alveg, það breyti, ég fatta að núti þetta skipti mér rosalega miklu máli. Og bara, maður drekkandi vatn alltaf daginn þessu heitt. Já. Og þetta ógislega mikilvægt. Mm-hmm. Og þessi hrein. Já, 100%. Fattur þau? Þú sérst ekki eitthvað svona, bara. Já, þurfir að fara bara herbyggi til að fara á klósetti. Já, nei. Sjúklega mikið. Bara snirtilegast í heimi, sko. Geðvikt. Ógeðslega næs. Og náttúrulega morgumadurinn hann það. Ég hef aldrei upplegað hann eins. Það er svona morgum að buffet, þú veist, bara eins og gengur að gerast öllum hótelum. En það voru svona átta mismunandi svona svæði. Mm-hmm. Og það ekkert sem gæst ekki fengið það. Þau gæst búið til hérna ein omlötu, pressaði hérna eins djúsafa. Það voru svona nýferskir pressaði djúsar í svona litlum könnum bara allamótna og bara hvaða djúsi með, það var tomato djúsi, það var cherry djús, það var, ég fekk mér hvernig einstum var gúrku og lime djús, bókvað gott. Fór ekki svona, og svo bara heilt bara svona bakari, þar svo var bara, þú veist, pönnugugur og grillasamlugur og svo var, þú veist, hvað er hvernig alltaf ekki? Sjö mismunandi, þú veist, options. Lýsa sér þetta að fara á hótel í fyrsta skipti. Nei, ég fara á hótel og ég fara á 5-stjörnu hótel áður, sko, Marriott hótel, allt þetta. En ég það er öðruvísi sólöldum, einhvern veginn. Það er öðruvísi og líka, þú veist, að ég að fara fyrst skipti með barnið mitt á hótel. Mm-hmm. Og fólk alltaf, ok, það hætt að tala um þetta hótel. Nei, maður að tala um þetta. Síðasta sem ég ætla að segja að
þegar maður fer til með börnin sín til útlanda eða barnin sín til útlanda ég á breitt barn Gunnar samt stundu barn líka þannig að ég get sagt börnin mín en hérna það alltaf svona já þú ert eiginlega aldrei að fara í frí þú ert ekkert að fara í frí þú ert bara alltaf barnið eitt skilu þú ert bara þetta ekkert eitthvað þannig sé frí út af því þú þarft að hlaupa eftir því þetta hótel veiti bara þannig upplifun að það þannig allt gert fyrir þig að þú nærð að vera í fríi með dóttur sem barn geðvægt var ekki barnagæsla eða eitthvað jú Nice. Og henni fannst að skemmtlast í heimi Já, og við pröfum það bara næst síðasta daginn og ég sé svo eftir að því hún bara elskaði stelpunnar fannst það svo gaman og vildi bara fara aftur næsta dag og hún elskar barnagæslur já, og ég held hún yrði einhvern veginn, þú veist, óryggari með það en ney, bara spenska og eitthvað já, ney, það er bara töluðu bara ensku og hún ætla bara að skilu það og það var bara ógæslega einmitt, það segir fólk að sé þætti eða eitthvað bara, retta sér bara í útlöndum og svona þetta eðla sjálfstætt þetta var bara ógæslega, já, þetta var ógæslega næs og bara padel og tennis og bara squash, það var allt annað geðvegt, þú þurftir ekki að fara út fórstu ekki á strandina? Já, við fórum annað einsinni, einn daginn en þú þurftir generally ekki og mér langaði það ekki ég bara getur verið hér og Gunni ekki svona mér langar svolítið að fara eitthvað það er típist þú er bara I'm good og Gunni bara getur verið að explora já og ég bara nei ég sko ég góð þú svona típa sem við getur búið á svona hóteli bara já 100% og ég er spennt að fara aftur sko og þú veist já ég hef farið á hótel áður en þetta bara þetta á öðru leveli og þetta svona næs það svo mikið svona afþreying fyrir alla þannig að núna erst þú komin á sama vagn og Gunni Ef við erum að fara þangað, þú veist þú voru stressað að tala með ekki, já, væri gaman að fara eftir í vetur og fara í eitthvað hús, ég er ekki fyrir fucking hús, sko. Ég fara þetta hótel. Ég nefnir ekki að fucking gera ekki mín sjálf. og bara, þú veist, það grínast, það sé bara rennibraut og þetta og þetta og þetta. Svo bara svona, já, ég hátt hérna á þriðjudaginn í fróðudisko hérna á fótboltavellinum fyrir öll lítið börn. Hún bara þar fróðudisko, bara living her best life. Bara þarft ekki standa upp, það bara, það labba þjótt fram hjá bekknunum á 5 mínúna fresti. Þú bara heyrðu, einn aprol, ekkert mál. Skrá bara herbyggitt, það er ekki með pening, það er ekki með neitt. Geðvægt, var ekki all inclusive drinks? Nei, ég var bara með morgumat. Já, ég hef eins og farið þannig, það var víst. En var góður drinks? Já, það var bara svona að þú veist, ég var endar 18 ára. Já, já, já. Og það var endar drikkjaldurinn á Spáni er 18. Já, hann er snungur, já. Já, þannig að ég reyndar fekk ekki albandið út að ég hef sagt þér þess að sögu. Af því að ég átti ammæli eitthvað 2 mánuðum seinna. Æ, þetta sem að skrýtin saga, það veit ég kostið, ok, ég skal bara segja hana. Þess að þú fórum hana, vorum átjónar bara geða spenntar að geta að fengja okkur koktel og svo er hann að fara að setja átjónar arbandi á mig í receptioninni og þá segir amma mín, átjónar dolt og þá kemur starfsmannur bara, heyrðu, má ég sjá vegabréfið þitt? Ég var bara, amma, fucking þetta, ég fæk batna arband. Já, en Kristín fæk. Já, Kristín fæk fullar arband og hún þurft alltaf að sækja fyrir mig. En það er næs, jú, líka þegar við erum að kúpu, þá var rólinn klúksu drinks. Og góður. Þú veist, það er bara svo freyðavín og já, þessi, ég kantaði mig alltaf bara þannig. Ég fæ mér og alveg sjaldan svona koktel á... Nei, ég var aðra, ef ég fekk mér mest freyðavín, þú veist, ef ég fekk mér, en stundum svona verið svona, sangaría. Glasa sangaría. Já, sangaría, náttúrulega. Já, og hérna aperol, kannski. Já, það er svona klassískir drikkir sem að þú getur fengir... Að annars eru hótel kóktelar yfirleitt bara eitthvað sull. Já, þeir eru ekkit sérstakir, sko. En Gunnar varst pínakuladaðan góður og það er svona, þú veist. Það er ekki hægt að klúra því alveg. Jú, það er hægt. Það? Já, hann hefur fengið vonda. Já, okay. bara, Þannig að þú veist, það er hægt, en, hérna, en svo upp á til þeim svona rooftoparnum, en skæpar, þar var bara hellaðir kóktelar. Já. Og þá bara, þú veist, bara fegstu margaríta bara með bara... to the tea, sko. Geðvægt. Já, ógæst. Og svona. Já, og svo bara, ekki segja, er bara saltmagnir, þú veist, bara einu megin ekki hinn, þú veist, bara allt rétt. Þetta ekki eitthvað svona, kom ekki astnulegu glasi, fattur upp, það var svona correct. Perfect, já. Hanna, já. Mega næs. Já, það mjög mikilvægt, sko. Hanna, en það ætlaði að kíkja til, já, en ég, mér langar að fara aftur. Þangað. Já. Og hérna það verður bara tenni já og á þessu hóteli veist veit það fucking dýrt en það bara vel þessi verði bara safna ég held það sko já sérstaklega veist ef þú smá veist ég skilur að þú myndir ekki segja fara þú ert ekki búin að segja neinu hvað þetta hótel heitir ef einhver er ekki búin að sjá það GF Victoria já Tenerife kostaði þetta ekki
Hashtag samstarf. Já, literally hashtag samstarf. En ég fæk ekki neitt fyrir að segja þetta hér. Ég er bara genuinely ógislega ánægð. Já, geðvægt. Lúka ógislega ánægð. Og líka hugsaði, ef maður væri að fara í vinaferð, þú veist, ef ég væri að fara með þér og Bensa og Jókunni, og Jókunni þurftum að taka emblem með, þá þetta fullkomnist þarinn. Þetta er eitthvað fyrir alla, skilur. Mm-hmm. Eitthvað fyrir fólk sem er ekkert með barn. Bara ekki, veist, það er sundlega sem bara börn er ekki. Mm-hmm. Næs, fyrir þá sem er ekki með bátskilur. Það er bara sem að bönn með ekki koma inn á skilur, bara með ekki stíða fæturum inn á þannig að skæpar. Embla var henni svo sopnu í vöggunusinni, kærnusinni, já, hún allir þyrkjum hana, í kærnusinni og hérna, við ekki svona, kíkjum bara upp og fáum okkur drikka með hún sefur og ég ekki svona, má ég rúlega henni inn? Nei. Já, meinas. Þú má bara ekki vera hann á svæðinu. Já. Og ég skil það alveg. Mm-hmm. Því leið eitt brýtur þetta þá bara... Já, og svo vaknaði krakkinn skilur. Já, og þú bara, ég bara klára að drikkinn eða whatever skilur. Þú veist þannig, það bara nei, ekki sens, sem bara allir góðum. Þannig að það svona eitthvað fyrir alla. Kef, Victoria. Mælum við. Ég búin. Love it. Mm-hmm. En annars, já, bara gott að koma hinn líka. Já, það ekki. Mm-hmm. Í sól og rigningu þau skiptis. Já, en þú veist, ég svo heppin að, þú veist, ég ekki upplega eins og Gunnu bara að koma heim. Ég kom heim og fara aftur. Já, ég myndi það. Mjög heppin. Hún komst heim í viku. Já, þannig að mega næs að fá að vera að fara aftur líka í, þú veist, líka sem sæfið í bílnum daginn, þú veist, ég að fara aftur út í ferð með svona núl samviskubitt að því búin að vera í ferð með emblu. Já. Oft þegar maður er, þú veist, mamma og svona, þú veist, þá fær maður samviskubit fyrir að fara Já. En þegar maður búin að taka svo geðið gott, skemmtilegt frí með henni þá minna minna samviskubit að vera að fara í nokkra daga en Gunni fór náttúrulega nokkra daga áður en Já, hann búin að taka dubbu líka hann búin að taka dubbu líka, sko hann ekki heldur með samviskubit að vera að fara Nei. Í vingunarferð, sko hann kom bara heim í hérna sólarsing mm. svo fórum eftir til þeirra það er bila að gera hennar Svo bara gula viðvarði núna í Íslandi. Það? Já, það gul viðvörun í dag. Viðsverum landið. Viðsverum landið? Já, það eins gott að verða ekki eitthvað rauð viðvörun þegar við erum að fara í loftið, sko. Nei, ég algjörlega sturlast. Við erum á Íslandi. Bara þetta, maður þarf að pæli því líka alltaf. Já, maður gleymi því, sko. Það bara liggni í sínsmér. En bara eitthvað að segja, þá erum við byrjað að panta Kardashians dót. Mm-hmm. Við mástur að panta eitthvað aðeins meira. Já, það ekki. Jú, en náu við skims, ég held ekki. Heldur ekki? Ég held ekki. Heldur þú að segja ekki Express D&L eitthvað? Úti? Já, ég held að. Að það? Mm-hmm. Ok. Ég fæði það hinga á fjórundugum, sko. Já, reyndar, já. Það er pott með eitthvað stokk eitthvað í New York, sko. Eða. Annars ég náttúrulega í versluninni. Það Nordstrom, þannig að... Saks. Saks. Er það Nordstrom? Saks Þetta ekki, sækki ekki þessar department store á núti. Er allan í, hérna, en það alltaf lítið til í, þú veist hvernig það eru. Og það eru ekki til þessi nýja lína. Nei, en við getum bantað hana þá. Mm-hmm. Og allan tekum á því eftir. Já. En svo andur okkur, hérna, við ætlum líklega að geta bantað frá Gutta Mörgan. Nei, heldur ekki. Þú veist það, að því akkur langur ekki neitt, þannig af hverju eða pening. Erum, og líka bara af hverju þá að, hérna, panta eitthvað sem að voru ekki að nota, skilur. Ég sé það. Akkurat. Það ekki bara eða pening líka bara neysli higgjan. Já, akkurat. Skulum bara passa upp á hana. Já, og svo er nokkuð vandar sprinter og 1-1. Ætlum við finnum það ekki bara í, ég held að sprinter sé bara í, þú veist, hvað heitir þetta, Volmort eða eitthvað? Jú, veist, við finnum það bara í eitthvað svona departments, eitthvaðum matabúðum. Já, og 1-1 heldur er öllum börum. Það væri bara svo geðið þetta, það væri bara svona pop-up. Ég veit það. Event. Ef þið sjáu eitthvað, með þið senda okkur. Já, endilega. Að þetta svo stórt, það getur alltaf verið bara eitthvað, Já. Bara sama hvað það Þannig að við erum ógislega spenntar mm-hmm. og við ætlum að taka græjunum með okkur út. Við ætlum að taka podcastgræjunum með okkur út. Þannig að vonandi, já, við sjáum hvernig það fer en vonandi getum við gefa út næsta þátt frá New York. Uh-huh. Það væri iconic. Það væri iconic. En já, það kemur ljós hvernig það fer. Annars á dagskrá í dag Já, við ætlum að fara yfir smá skemmtilegt svona öðru í þessi topic Já sem eru svona mjög vinsalt á TikTok núna Já Þetta, Mér finnst að það komur svolítið í kjölfari af Francisco myndbandinu Já, ég klálega Já Þannig að ég var bara að horfa á það áðan Já En það var ekkert það slæmt
erum að tala með Franziska Farga svo Too Hot to Handle sem er núna ólétt að vona bönnum eða badni held hýpurum, við minni það, já og hún var eitthvað að setja eitthvað TikTok sem hún var eitthvað, já, hérna, hérna eru baby names sem ég elska en ég ætla ekki nota og það, hérna sprakk allt, var allt vitlega því að þetta var svo asnalinu En já, við erum svolítið að gera þetta þannig að við erum að taka nöfn sem að eru ekki nöfn. Mm-hmm. Sem gæti alveg verið cute eða myndi ekki hafa neina þýðingu bak við það. Já, einmitt. En það verið bara ekkert bak við það þá, já. Bara myndi ekki þýða það sem að þýðis. En svo, ef þú hugsa bara dæmi, ef þú hugsa bara bíll. Bíll ekki flott orð. Nei. Þannig að það, mér finnst það ekki, þú veist þótt að myndi ekki því að bíll, þá myndi það ekki finnast það fallegt nafn. Nei. Þannig að við erum að hugsa svona flott orð. Svona vegleg og falleg orð. Já. Og þetta, þetta miklu auðveldara á ensku, heldur en íslensku. Mm-hmm. Þannig að kannski gaman líka að finna ykkur íslensk orð, skilur. Já, ég bara íslensk. Já, ég líka. Eftir með nokkur sem eru kannski bæði, skilur sem Já, ok, ok. En, ok, ég byrjaði það. Já. Ok, fyrsta orðið sem væri fallegt nafn eða væri með enga þýðingu á baku sig. Klamydía. Ég sammála þér. Það ekki. Jú, klamydía. Ég heiti klamydía. Þetta svona eins og Kleopatra, þetta svona, þetta svona... Þetta svona gekk kjút, svona... Ég heiti samt svona veglegt, ekki bara kjút. Mér stæli pínu svo langt, all orð sem ég finnst löng, nei, hérna nöfn sem ég svo löng, mér finnst það vera allt svona... Já. Pínu svona... Já, og líka klamydía, og það dýja. Dýja, já, já. Þetta flott. Þetta mér þetta flott, klamydía. Já, fældi ég að búi eyðilegja þetta orð. Já, þetta flott. Akkur þú þurftu að nota svona fallegt orð yfir svona, já. Einmitt. Ekki leið. Ég hugsa engi spretta. Engi spretta? Já. Engi spretta. Það alltaf cute. Er það ekki? Jú. Það svona smá svona, það fallegt langt orð. Þú veist það fallegt, já, engi spretta. Það eitthvað skemmtilegt við þetta, nú ætla að sé bara fucking pöttur. Heiti engi spretta. Ítla, maður sé bara fucking pöttur að fyrir sér. Já. En þú veist, þetta sandalega, já, ég held að sé smá fallegt. Já, það geta alveg kjút, sko. Engi spretta. Já. Ef þetta þýtti ekki, veist, þetta alveg svona, svona fallega rytmi í þessu. Engi spretta. Harmonika. Ó, það mjög flott. Það ekki? Jú, harmonika. Heiti harmonika. Og harmón, þessu harmóni. Harmonika. Mm-hmm. Það mjög gott. Harmón. Nika. ég hugsa líka það sem annars mér, ég veit ekki hvort mér finnst það fallegt eða hvort það sé bara orðið en fullkomin. Já. Það aldrei kjút. Hæ, ég fullkomin. ég mjög fullkomin. Æ, ég veit ekki, mér finnst það full, eitthvað svona. Já. Það svo, einhvern veginn, já, ég veit ekki, fullkomin. Það hljómáli svona. Mm. Alveg já, það Ég veit ekki, það mjög vant oft svona F-nöfn. Já, true. Fóttur hjá meina? Já. Það ekki mikið að kvenmanns F-nöfnum. Fríða. Fríða og Fanney og svona, þú veist það alveg til, en þú veist það vant svona langt. Já, true. Það ekki? Jú. Eitt. Salmonella. Já, Ella. Salmonella. Mér stil allt flott sem endar einmitt á Ella. Mhm. Já. Það ónýtt, sko. Mm-hmm. Salmonella. Það mjög fallegt nafn. Mm-hmm. Ekki? Það alltaf fallegt. Já. Næsta sem ég með var konungur. Já. Konungur. Mm-hmm. Alltaf kjút. Það ekki? Jú. Fyrst kallmann, sko. Já, já. Konungur. Já. Annað sem kjút er mánað tilbúið hjöflas. Já, trú. Við verðum bara að skjóta þenni, þið megi ekki missa af þessu, þetta er mæ, þetta er tvennt, þú farið skilur tvennt í pakka. Ótrúlega fallegan nuddvönd og hérna nuddolju og líka vöndurinn svona blingaður. Hann já, það svona steinar á henni, en hann flott. Allt frá High on Love svona. Já, ég elska High on Love. Já, þetta alveg bara, þetta merki eitthvað sem megi ekki hérna, missa af, sko. Ekki snúsa að þessu, sko. Nei, þetta alveg mjög fallegt, svona, mjög fallegt kynlífstækja merki. Já, sammála. Og olíutnar eru ógæslega svona snirtilegar og eitthvað sem hún myndir svo kannski sjá hún skápja okkur og aldrei vera eitthvað, þetta eitthvað svona. Sem notast í kynlífi, þetta bara fallegt Samma. En þú færði á nuddvöndin og CBD nuddolju hann
þú ekkert eðlilega relaxed. Mm-hmm. Og afslutin bara í bóði út mæ, mm-hmm. þannig að go get it. Algjörlega. Okay. Ólía var líka alveg fallegt. Ólía, já, það rétt sér. Þetta ólía. En kynlíf. Já, ég veit það ekki. Kynlíf. Já, kannski. Já, ég sem meina að ég heiti Birta Líf. Já, líf. Kyn, já ég skrifaði kyn hjá mér. Já, það, já. Kyn, já. Og kynlíf. Já. það væri alveg kyn. Já, það alveg, það ekki að því, það ekki að því, sko. Nei. Kynlíf. Ég með svo fokki mörg orðið hérna. Já, hvað já. Mengun. Mm. Nei, þú mátt ekki pæli pælingunni. Nei, ég ekki pæli pælingunni. Mengun. Mengun. Ég veit ekki hvernig að falla þetta orð. Mengun líf. Mengun. Mér finnst að falla þetta svona skrifað. Það? Mm-hmm. Mengun. Mm. Veit ekki. Nei. Veit ekki með það, sko. Sem eitthvað annað að það Það bara hugsa Ég hugsa Ég alveg með fleiri Já, hvað þið? Smáralind Já, það flott Smá, Það flott en kringlan Já, samanlega Það ekki Smáralind Ég meðist það flott Já Smáralind Það gæti alveg verið nafni ef að smáralind myndi ekki heita smáralind Já, smáralind Þannig að það eru bara samsett nöfn Smári og lind Já, en það kvenmanns og mm-hmm. Hérna kallkisnöfn Mista flott, ókslega flott. Mm-hmm. Gína. Já, það, veist, það bara mjög gott nafn, sko. Já, það endur alveg til á ensku, en það ekki til íslensku. Já, ég myndi líka alltaf hafa það á, veist, G-E, Aha. en að, mista fallera, heldur en Gína. Já, Gína. Ég veit ekki hvað sér. En pera. Mm, já, mista gott. Já, allir flott. Mm-hmm. Mista líka vodka. Já. Vodka mjög flott. Næ, ekki. Og Martini. Martini, ég geðvikt. Það geggja að heita Martini. Ég heita Martini. Martini. Ja, tequila. Mm, ég veit í hvort mér það flott nafn. Ekki. Nei. En tí ekki að hjálpa þér. Það ekki fyrir tíin. Jú, jú. Ég ekki fyrir tíska væri flott nafn. Mm-hmm. Ég heita tískalíf. Tískalíf. Ég tískalíf. Tíska. Já. Mm, viðst, tippi ekki flott. Nei, við erum ekki að tala með þessum við okkur viðst, ekki flott. Jú, ég er að hugsa bara allt. viðst, píka heldur ekki flott. Nei, en XM. Já, viðst, það flott. viðst, það flott. Má verður að pæli öllu, sko. Já, XM getur flott. XM, já, það getur mjög flott. Bóla, alveg ræðilegt. Já. Viðst, það bara sem ég B-O-L-A, bara ljótt orð. Já, það það. Já. Mm. En höfn Já, höfn kjút Já, það getur ekki svona, getur svona vægilega svona. Mm-hmm. Það svona vægilegt og stutt Það ekki það sem að stuttnöfn vægileg Nei En frjókot eða frjó Frjó getur kjút millina mm. Frjó Það byrta frjó að Það, fyrir það, frjó Ég er svo frekar svona frón svo Frón Já Já Frón Frjó Ég veit ekki Frjó Ilmvatn Mér það flott svona skrifað Já, það svona cute mm-hmm. skrift En vatn er svo Ilvatn Ilvatn Ég heiti Ilvatn Þú fóðar alveg svo að segja heiti Ilva Já Ski heitir hún Ilva Mér þetta Ilva En óveður Þetta óveður Ég veit það ekki. Veist það flott? Já, veist það flott. Já. Ég snjór. Veist það flott? Já. Veist það flott? Snjór. Það svona stutt og krúttlegt orð. Snjór. Snjór. Var ég búin að segja vaselín? Nei, það gott. Það geggjað. Vaselín. Já. My name's Vaseline. Já, nei, fíla þetta. Vaselín líka íslensku, vaselín. Já. Vaselín eis. Vaselín eis. Maskari? Nei. Ekki? Nei. Scary. Það þetta að vera kallmaður eða? Já, maskari. Ég heiti maskari. Mú erum við hugsa maskaran. En við, á, ég held að geta gengi. Fegurð. Já, það getur kjút. Skrifa. Fallega skrifa, sko. Mm. Fegurð.
Já. Hafmeyja. Ég, það mjög fallegt. Já. Að meyja mjög flott. Já. Það meyja yfir höfuð. Mm-hmm. Mér finnst frekja. Nei, mér finnst flott. Jú, það flott þegar skrifað. Fyrir það? Frekja. Jú, það þú ert bara búin að eiginlega orðið. Nei, það? Já. Ég veit ekki. Nei, ég tengi skurt frekja. Frekja. Fyrir hvað það minnum við á? Frekja. Fyrir hvað það minnum við á? Það minnum við á það sem vorum að gera rúf hann að fyrir nokkur dögum síðan. Já. Veit ég hvað sem meginn segja, en við vorum sérst að taka þátt í verkefni sem kemur á rúf. Já. Í hérna haust. Það býði spennt bara. Ok, það ekki að segja hérna meira. Nei, jú, með ekki að segja. Nei, held ekki. Allan að það var mjög gaman, vorum að taka þátt í einhverjum svona sjónstátt sem ég má ekki segja frá og hérna þessum að við vorum að reyna að sína hversu klárar við værum mm-hmm. og við minnum segja ykkur þegar hann kemur út en þau sjálega að vera lítið svona september eða eitthva Já, hann landið það sko Hann að landið það, en býðið spennt og þá þurftum við mitt að vera svona pæla í hérna orðum mm-hmm. Hanna, já, yep. þá vorum við svona mm-hmm. þykist skrifa Þykist skrifa, vorum bara þykist mm-hmm. Drepa Já, mm-hmm. það gæti verið kjút. Mm-hmm. Það bara... Satan. Það flott. Það ógislega flott. Mm-hmm. Satan smári. Mér Satan bara hella nafn. Já. Satan. Góðna hann heiti Satan. Hella. Það svona hægt. Já, þú svona, þú nettur, mm-hmm. sko. En, hérna... Engill líka. Já, það kjút. Mest það fallegt. Mm-hmm. Fallegt orð. Já, fallegt skrifa. E-N-G-E-L-L, já. Það pínur svo eigill, bara með enni. Já, nefnir fallara einhvern veginn. Já. hérna, hvort eru komin? Morfín. já, góðan daginn, ég heiti Satan Morfín. Morfín, já, það líka mjög fallegt nafn. Nei, orð, já. Morfín. Morfín, já. Allt svona í, það mjög kjút, sko. Líka skjálti. Svona sitna eitthvað satanskjöldi já, það geðvægt padel já mér það pínu kjút tennis já, tennis líka úr svo flott tennis ekki þetta við spurðum líka hérna tebaspasti sem er mjög spennt að sjá hvað þau, já hvað þau eru með hérna Let's check it out. Þetta sem ég sé að dræsa. Mm. Dræsa. Já. Það svona harsh. Svona D-R-I. Dræsa. Rúsina. Það geðvikt nafn. Það mjög fallegt. Já. Rúsina. Rúsina og rúlupilsa. Rúsina. Mér sagði geðvikt, já. Lúpína geggjað. Geggjað. Það mjög fallegt. Mér finnst rúsina og flottara. Aha, mér finnst lúpína. Aha. Já. Rúsina, lúpína. Bolla. Þetta ekki hægt að heita bolla? Jú, Nei, þetta bolla, örgulega. Oh. Já, bolla. Nei. Það smá svona bella. Já, kannski þá. Já. Já. Lús. Það endur alveg flott. Lús. Eða sem þess að sitta það? Fyrsta lús. Rúsina lús. ok, það sé ekki svo. Klamandi að lús, minnst alveg flott. Já. Ef að líf meika sens skilur þá getur lús alveg. Ég mitt. Þú ert alltaf með bæði orð sem eru líka eitthvað annað. Já, ég alveg með, veist, byrta líf, já. Kannski verða eitthvað þessum orðum nöfn í framtíðinni. Já, það geta alveg verið. Ú, silfur. Það flott. Já, hýr silfur. Nikotín. Það geðvægt nafn. Já. Nikotín. Nikotín. Ég heiti nikotínir. Það nota millinefni nokkuð, já. Til að... Mist. Já, mist það... Það ekki bara nafnilega? Ég held að það sé hægt, sko. Mér finnst það ógæslega flott. Diarrhea. Mm. Mér held, mér finnst það ekki flott. Nei. Orð. Held ekki. D-A-R-R-E. Nei, það flókið eitthvað. Það ekki eins svona. Malaria, það enda mjög flott. Já. Woofy. Nei. Nei. Það ekki, það runni ekki heldur. Omeletta. Nei. Matcha, það er geðvægt. Matcha er geðvægt. Mér finnst Tetris líka flott. Tetris, já. Mér finnst það flott svona að skrifa eða þinn. Tuska, nei. Hilla. Nei. Kertaljós, nei, það ómikið eitthva. Gimsteinn, gimsteinn. Gimsteinn er flott. Já. Ég heiti gimsteinn, eins og gunnsteinn eða eitthva. Glimmer.
Já, glimmer. Það flott að heita glimmer. Mm-hmm. Glimmer. Ég glimmer. Ég glimmer lús. Gardína. Nei, ég hugsa þetta á hann, mér ósamla. Aha. Já, ég held ekki. Gardína. Jú, kannski, ég veistu það, jú, það alveg flott. Ég... Jewelry, já. Jewelry, já. Ósamla flott. Flott. Gillinæð. Jú, það endur alveg smá flott. Já, kannski. Traust, já. Það svona svo trausti. Já, það bara sama. Það bara, já. Piano. Það flott að... Já, vá. Wow. Piano. Piano. Cherry. Já, cherry. Mm-hmm. Það flott að... Livra. Það alveg smá kjút. Já. Já, það alveg kjút að... Mér lemon líka. Já. Hmm. Já, það ógstu flott á ennsku líka, chlorine. Chlorine, já. Svo klór. Mm-hmm. Oktober, já. Líka november. November, já. Það heit alveg margir ellendis eitthvað september og eitthvað svona. Ég held sér ekki september, oktober, november. Jú, ég var að horfa að tekta okkur stelpur sem daginn sem heitir, sagði hann heitir september. Að það? Hún fættist í mars, var skilð september. Það er líka skrítið. Já, en hún sagði þetta var hérna þannig að hérna, mamma, hún var þriðja síðasta barni og mamma var komin svo ógeð að vera ólétt mm-hmm. og hún komin bara svo langt fram yfir svo loksist fættist barnið og hún var svo over it að hún leiði stóra bróðanum að ráða nafninu hann bara óseftibær svo áttu þessi ekki á því fyrir hún bara hún var að byrja í skóla setna mér þegar hún svo, what's your name? Oh, September bara, oh, was he born in September? No, March og þá fór þessum hugsa eitthvað, já Var hún getinn þá í september að? Nei, það var bara bróður hann ákveð nafni það var bara eitthvað rugl Og hvað var það dónalegt? Þú veist, bældi ég heyra þess að segja sjálf að því. Það bara allir að drullu þig. Já. Ákveð þú bara nafni. Já. Og bara prumpu sín, ok. Já. Hún heitir sættu verð, já. Mæ er geggjað. Mæ er geggjað. Mm-hmm. Er ekki hægt að heita mæ? Jú, við líka það. Allir þú, já. Flower. Mm-hmm. Mm-hmm. Það fallegt orð. Já. Ég ekki sammála með rista vel. Nei. Það of harsh. Vél er ekki nógu svona cute. Nei. Og svona hörs. Með sammála. Mér pera hana, pera. Sammála. Já, pera, já. Medalía, já. Já, það mjög fallegt. Medalía. Heiti medalía. Vá, það geðvegt. Já. Veira. Það svona næst í eins og vera. Já. Já. Það veira, það mjög flott. Já. Þruma. Það svona eins og bara hundur eða eitthvað. Já, minnst það, já. Aðventa. Ú, það er mjög fallegt, já. Heiti aðventa. Lukt smá þessu lukt lukt já og kannski annars flóki therapy það já, er fallegt það er mjög gjútt það er svo mörg á ensku sem er flott virginity já, já. Ú, já ok gæðvægt laundry spring mm-hmm. vor ljóð já Bóka þér, hvernig, bóka fyndi, eitthvað sem sagði það 11? Já. Það ógæslega flott orð. Já, það það. Það fallegra nafn heldur en K-Átjón. Já, sem mannanafn. Já, ég segi það, þú veist, 11. Já. Hétum það ekki í Stranger Things? Jú. Já, 11, já. Hversu það? Já, ég oftur svo umlega, ég sá fyrstu tvær sér hennar. Já, mér líður svo þú ert ekki típan til að horfa það. Já, jú, ég horfa það, sko. Já. Talandi Eleven og K-Átjón, bara svona því við skutum því að inn í. Við náttúrulega erum núna á leiðin út og tókum svona, þið veit ekki hvernig það maður fyrir að gæla fer, maður þarf að hugsa mjög vel hver maður pakkar. Já, það er alltaf, svona stöf er alltaf það mesta í töskunum minni. Mm-hmm. Föt eru ekkert vandamál, sko, þau eru létt og allt þannig, mm-hmm. er svona hárdót og allt þetta. Græjur og alls konar skór, kannski. Já. Það svo þungt. Það svo þungt. Þannig að maður þarf svona að passa upp á hvað maður með. Já. Til að reyna að minka kílóin, sko. Jöp. Það óþúlandi að vera með allt þungatöskur og borga í auðvitt og eitthvað hannig. Það bara ekki bóði. Sérstaklega leiðin út. Það ræðilegt. Já. Já, einmitt. Þú ætlar að kaupa þær eitthvað. Já, það skrúð. Ég nefnilega alltaf með yfir þingt og leiðin út. Já, það ræðilegt. Svo kem ég tilbaka með minna. Já. Það fyrir allir nokkuðunir farnir. Já. En hérna, þess vegna mælu við með að taka bara K-Átjón. Úkislega auðvægt. Já, taka bara peptide prep sjampoðið mm-hmm. og K-Átjón maskan. Mm-hmm.
og hún getur tekið svona pínlitla olíu með þér. Já, hún svo lítil og létt líka. Mhm. Þannig getur tekið olíuna. Bara þetta þrennt golden. Af því maður við erum bara fynda að ferð. Kannski þrjum hári einu sinni. Já, einu sinni tvisvar já. Og við getum líka bara tekið eitt stykki. Skilur við. Það ekki bra? Jú. Við erum alltaf að gera það. Að taka það. Ég líka þarf að rífylla kóti á maskara mínum þannig að já. Kannski þurfum að ná okkur það. Mm-hmm. Núna áður við kíkjum út og taka með okkur bra. Já. Þægilegt. Já. Það líka hægt að kaupa svona litla. Já. Svona var, travel size. Já, já, með þannig í Marokko og það tók ég bara svona 15 ml. En nice. Já, og ég fór ég notaði bara í einni sturtu af því þar á þessum viku þú notar hann bara ein, eða ég að taka þannig alltaf einu sinni viku. Mm-hmm. Það mjög mjög þægilegt þá bara it's done. Svo leið og kemur heim bara búin að eins og fyrir okkur búin að vera stórborg sem ég gerði með teni búin að vera þú veist í sundi og sjó og svona bara strax að setja detox. Já. Clean it. Bara hárlaki og okkar líka. Já, einmitt það búin að græja hárið sitt og okkar svona. Þú veist, ég held að þurfum bara það, við þurfum bara Kaojian hérna, peptide shampooið, Kaojian maskan, mjögulega litlu olju, svo eina góð hitavörn frá 11. Já, og líka hárlakið. Og hárlakið, það Þannig, er sér. Þú tekur kannski 11 að hárlakið og hitavörn. Og þú tekur Kaojian. Og ég tekur Kaojian. Ok. Það var svona, svona nokkuð even. Já. Þyngdalega sér. Þyngdalega sér, já. Kemur þetta tómt heim. Já. Don. Já. Það ég ger það líka oftast, ég tek alltaf svona vörna sem alveg að klárast. Já, það til þess að klára það úti. Ég held um þetta að hérna, að það styttist í hárlakið mitt sé að vera búið. Ó, oh, mitt búið. Já. Það var líkulega hann tökum þitt. Já, gerum það. Klárum það. Klárum það. En elvanum úr Reykjavík. Já, Reykjavík mjög fallegt. Mjög. Já. Það mjög fallegt. Wow, það fleiri bæir. Akureyri. Nei. Ísafjörður. Það flott. Já. Það mjög flott. Það langt. Já. Vestmanni þeir... ekki það gott. Nei, það alltaf langt. Það líka bara svona, getum ekki eitthvað stöðum. Höfn alltaf. Við röðum það aðan. Mm-hmm. Hella. Nei. Nei. Hafnafjörður. Nei. Nei. Kópáður. Kannski fyrir kallmann. Ég heiti Kópavogur. Langt. Mér finnst það, hvað svona maxið? K-O-P-A-F-O-G-U-R. Þetta níu stafir. Vá. Glemti ég U. Ég veit ekki. Þetta ekki. En þú veist, hvað svona fullkomun lengda nafni? Mitt sjö stafir og mér finnst það alveg langt nafn. Sunnefa, já. Mér finnst það ekki vera meira en það. Mér finnst það vera svona maxi. Hey, það sjö stafir. Það spelt í því. Mér búið að tala mig. Já. Hvað er það að tala? Ég veit ekki, ég verið að tala Ísabella, ég var hugsa svona löngnöfn. Hvað það langt? Það átta. Já. Kannski átta, max. Já. Ég var að hugsa hvað... Tíu stafi, það orði bara eitthvað... Hvað nafn finnst það langt fyrir utan Sunnefa? Mér finnst sunni að vera svona Ingibjörg. Já, það mjög langt. Níu stær, já. Það heila svona maxi, sko. Ekki þetta yfir tíu, alveg. Er ykkur nöfni yfir tíu stær, já. K-O-P-A-V-O-G-U-R. Þetta bara níu stær, Kópavogur. Það svona langt. Já. Ég heiti Kópavogur. Já. Það svona langt, jú. Og það var nokkuð millina Kópavogur Karl Bófi Já, nei, hér ekki samanlega Mér það svona hundalegt Bófi Já. Já Glæpur En það þess að kleina Kleina Í sambúla Ekki ég Mér það krúlega dól Mér það var skar svona hundana Kleina En það Já Ok Hóra Já Það heldur flott. Það bara eins og þóra, eða ekki? Já, jú. Það skilur við þetta, já, ef þetta verið ynga merkingu, það bara eins og þóra. Já. Mars. Mm-hmm. Mjög flott. Mm-hmm. Snickers. Mm-hmm. Trufla. Trufla geðveikt. Já. Það mjög flott.
Þetta allt nöfn sem hún getur bæði og skýrt dýrið þitt. Að það skiptir ekki máli. Já, já, það þarf ekki að fara í gegnum. Truffla í geggja hundana. Já, það geðið hundana. Já. Það ekki að skríti sem þetta ekki, já, þetta hundur með klamydia. Það já, kannski þessi nöfn, kannski já. Morfín og klamydia og salmonella. Og satan. Nei, satan geðið hundana. Það var með svona rottvælir eða eitthvað. Já, er bara, ég myndi skýra hann satan. Alveg svarta labrador. Já, eða bara eitthvað. Bara eitthvað pingu lítið chihuahua að hýta bara satan. Það þetta ógæslega myndi. Sígaretta? Já, ég veit það ekki. Smá svona... Jú, það undarlega pínu kjú, það getur verið kölluð. Eða getur svona verið kölluð, bara etta. Eða retta þá, myndur okkur verið kölluð. Síga eða retta. Síga! Síga! Síga mín, ekki síga. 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 Sítróna, það er fallegt orð. Það er mjög fallegt. Vá, hvað það er fallegt. Ég var til að heita sítróna. Sítróna. Nóma. Nei, já. Límóna. Límóna, já. Sítróna, límóna, ég saman þessu bóðum. Appelsína. Slavery. Mjög fallegt orð. Það svona, they got a ring to it. Já, og svo vaff og össulón og einhver svona fallegt svona. Sendur ykkur líf. Samló. It's a name. Ballett, já. Það fallegt orð. Já, samanlega. Ballett. Og jazz. Já, jazz er svolítið flott. Jazz, heiti jazz. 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 Plaggat. Plaggat, nei. Getur heiti, ú, mér finnst alveg flott að heita Serrano. Já, Serrano. Mér finnst það flott. Tortilla. Já. Tortilla. Tortilla, frekar en quesadilla. Mér finnst quesadilla. Quesadilla. Tortilla. Tortilla. Mér finnst það flott að, ú, Serrano, bara. Burrito. Nei. Jú, mér finnst það. Burrito. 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 My name is Burrito. Já, það þetta mjög flott. Já, það mjög flott. Gerlega hérna burrito. Nachos. Þú myndir þetta queso. Queso. Óstur. nachos, já, mér finnst líka flott. Já. Nachos, há og en nachos. Nachos. Mér finnst flott. Bleia. Ha? Bleia. Bleia. Já. Já. Bleia, svolítið flott. En belja. Það líka alveg flott. Já, það líka flott. Og kýr. Á, ég veit ekki. En svo ís, nema kýr. Já. En sem veist það bara ír flottara þá. Þú veist það bara kýr. Já. Hún heitir Rebekka Ís. Rebekka kýr. En já, talandi um Serrano. Já, nei, ég var hugsa þau, skilu, því að við erum að fara að fá okkur hérna, áður við fyrir mút, allir við að stokka upp að fá okkur Serrano. En að barbecue burrito. Já, eða fá okkur salatið, fá okkur boxi, eða fá okkur quesadilla. Quesadilla. Já, allir búið þið. En við ætlum alltaf að nota kóðun okkar besties. Já. Það fóðið 20% af, sama hvað dagur er, sama, þú veist, sama hvað. Bara 20% af, spara ykkur peningin. Já, serrano.is. Já, bara panta leiðinni, hopp inn, sækja tilbúið. Þægilegt. Mjög næs. Mjög næs. En annars erum við bara núna á leiðinni til fucking New York City. Jó. Akkurat núna, þegar þetta er að, já. Þegar þú ert mögulega hlustað að kæri hlustandi. Já, ef þú hlustað daginn sem kom út þá er það svoleiðis, ef þú hlustað nokkur dögum síðar. Þá erum við í New York. Já. Og ef þú ert ekki búin að fylgjast með þá getið fylgst með inn á bara teipu Instagraminu, okkar. Instagraminu sunnu, Instagraminu byrstu, TikTok. Hvar verðum við ekki? Einmitt, ertu búin að seifa mikið af ykkur svona inspos já. Og TikToks? Já, allan að TikTok, sko. Já. Ertu með möppu? Það? Nei, ég að fara að gera. Ég ætla varlega áðan eitthvað svona að seifa. Ég, svona, ég þarf alveg að setja því möppu. Ég alveg með möppu. Ég búin að sapna að ég alveg fyrir lengi, sko. Aha, já. Ok, nice. Þannig að við verðum busy making TikToks. Sko. Já, geðvikt, sko. Svo og svo eitthvað svona vlogs og reyna vera, þú veist, líka bara ef við sjáum eitthvað svona celebrity tengt eitthvað svona setji story hjá tebóðinu og leif ykkur að fylgjast með, sko. Það er bara að vera með tvo síma eða eitthvað. Á, já, ungrín, sko. Þetta er rosalegt. Vilja þegar síminn eitthvað storage full, það er ég bara berja þig, hvað er að þér? iPhone, það er flott hann. Já, berja líka. Já. Kíla. Kíla. Nei. Kíla. Jú, kannski. Já. Já. En maður skrifar eitthvað tengiskrift. Það er allt fallegt samt. Nei, ekki allt. Ekki...
víst hvað ekki fallegt í tingskrift. Alveg mikið, eitthvað svo skrýtnum orðum. Eða eitthvað svona eð í miðjunni eða eitthvað. Já, lægt. Kannski það og svona. Já, já þetta svona. Svona er það. Svona er það. Þetta var bulldagsins í bóði Birti Líf og Sunnu Einas. Hún er bara hérna, hún er eginn upp til nekkar. Hún er skýri bönninu ykkar eitthvað þessi. Koffín. Afflótan. Geðvegt. Koffín, já. Já. Kolsýra. Kolsýra er geðvegt. Já. Það er geðvegt. Þú get verið inn allan dag. Já, ég veit að. En þetta gaman, þið getið hérna að prófa að eða hafið eitthvað vandur umræmni sem við mataborðið, bara pull this up people, you got people thinking sko. Mm-hmm. En hérna, já svo bara vonandi sjáum við okkur næst þegar við erum út í New York fylgist þið með okkur við erum dugulega að setja eitthvað inn og spurði ykkur og kannski fyrir okkur live líka já, við getum gert það já, langt sér, nei, við gerðum það heima á mér hérna Já, því vorum að drakka rauðvín og eitthvað. Já. Oh my God, ég man bara því vorum með rauðvís varir. Já, hræðil. Það hræðil. Ég get ekki drukkið rauðin, ég verð bara eitthvað njú lipstick. Eða sko, þú verð bara með rauðan varlit, þá. Já. Svo veistu eitthvað sem sérst bara ekki, skilur. Ég svo líka ferðarlega í tennutnar og eitthvað. Já, það sérst alltaf þegar mannskja búin að drakka 2-3 glös. Já. We see you guys. We know. En já, annars bara, we love you guys. Já. Og hlökkum til að heyri ykkur frá New York. Hvað frá New York, baby?